Nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha eipeu Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho phatah eimusah u Pathen kathangvah in. Jan le noma kicholdo theilou jeh in akilhasam mama jengin. Conductor hon kalupna hung kaidoh tho le cha jo kahung khah nana ahin. Hinkho tuimei tobang hi kaga gel in Pathen in eiching uvin, chulai muna damlou kampi ho jong jan choldo khom talouva oxygen poimo a kapohdoh u hospital lang kalhut u jong aumin. Hinkho amantam dan le Pathen in eingailut uva nikho khat le ni tah sim thei eikoi pau amantam dan hi kageldoh in. Nilhah khat chun gollhang chapang khat ahung kipuiyin, taona kamanpi u le akile jengin hui nun ho tui ho chu athoh thei tapon. Ahile ken jong nungah khat ahoi selsel khat chu kakoma dingin anaonu hitente katin. Boi, ama hi uichape ahin, a-amchan hi damjou talou ding ahi, doctor langa putauvin katile. Adongmanu ana hi dan in hung kah in, koi a hung kah le, o henu, kathoh lal dan dan chu kathi deh chan in damlou ding tam nu atin, ipi nahim boi katile, adongmanu kahi atin. Seilouna ding khat a chu kakisei kha dan in. News a kavet le ama chu abei tan. Hinkho hi tuimei tobang tah hi kinong eibouvin, imacha cha ahipon. Nikhat seh seh i hallelujah ti uva la itao thei uva idinkhom thei u jong hi aloupi. Chulai a gihte, chulai gih jiu hin, chulai ka in u hi tah natouna u hi kaginau ahin. Counselling room jong khu kaginau ahin. Chulai lumte chu tujan in kihambol tah jeh chu adamlou ho jong hi relax jou lou. Sun le mipi atao a counselling um teng le alupna ho hi kijildoh uva insunga khoto jiu ahin. Jan a chu nilhum kei a natou noi lang la ong lou, chung lang la ong lou. Achu alal phat na chun ama chu ana gimsen, tujan oxygen apoimo phat in jan maman kapauvin hospital langa agathahdoh uvin oxygen khaina thei ding atin. Hitia jan khu chun kagel in hinkho mantam dan le Pathen in tuimei tobang hinkho koi hi, o, jan khat seh seh jong amantam dan hi kageldoh. Jan khat seh seh imut chim jongle aloupi dan hi kidang kasah in. Tu puma hin tuni March date 1 a pat na chu tuchan a hi jan baro pung 1, pung 2, pung 3 ti ngen hin kalum in, ajeh jong um deh pon, dam jong kadammo deh pouvin. Ahivang hin akimu tapon ahile, alha hung lhin teng le hiti hin itahsa hi achauvin akilhasam jin. Pathen ngailutna jal bouseh a kiding thei a, kisei thei a, Jesu jal a bou hi kiding thei hamham e ti kaseidoh nom e. Adang se akichai ahi jengin. Anop pon leiset hi kholjinna gam ahin. Hijongle tuni kho a insung mi hijat a Pathen kathangvah thei hi kagel. Pathen in athah in hinkho mantam dan eimusah in. Nangho jouse toh Pathen kathangvah khom kakipah mong mong e ti chu Pathen loupina chang hen lang. Tuni jong apa koma chun ol in kichang nante, Thangchani ho counselling ahile, damlou itaopi le akilal jin kati le. Pathen in eingailutnau, eivilna ho hi atamjo ahung thah ho hin ahenom jiuvin. Khat le ni in jong ahin seiuvin. Hichea Pathen in eihung vilna ho, abul a pat na khat le ni point ho nahin sei u chun, sunu langa sopi ho phabep ahung uvin. Kana het phah lou, kana mu phah lou. Hicha nasei, nahin repeat nau, nahin sei kitna pa jeh uva chu kana het nau ahi ati atamin. Hijeh chun kei le evangelist pui kahung din teng le Pathen in napui nau hi atamjo hi kahin focus ji lhonin. Ajeh chu ilunga hi dimset kihaimil lou ahin. Chule nangho jouse taopehna jal in jong tuchung camp kache lhon chu. Gal a pat na camp kiche kha talou, Singngat Gambih, KCN camp a kagache lhonin. Kakipah dan chu neitaopiu chu ka feel phauvin. Hibanga kilal a, hibanga kisol ta, kiding jou tahih le kilom a. Asun ajan chun kachim pouvin. Evangelist pu dindoh jong nachim pon, kei kadindoh jong kachim pon, Pathen in eiumpiuvin. Gambih nute ho jong chu akipah thei dan u. Kipah tah le haltan kahung kikhen uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei. Camp chena dinga jong kaboi khop set uvin. Chinkholam ho loi ahung ding le, nangho anen ding neitauvin, thilha ho ahiuvin, keiho hung tapouvinge ti jong ana umin. Gambih ho chun, amaho hunga nahung nomlou le hung da tan atipeh uvin. Chuchun keiho kache uvin. Ipi ham khat toh chun akilou tan hijongle, gospel chu ahi ti ding mong chu ahi. Thingpel hi anom um pon, gospel, thingpel pon hi abai pon ahi. Counseling nau khun lhagao step kasei ji hon in, a six na khu cross put ahi. Jesun jong ipi khotah cross aput sese ham kati chu. Athi dong le thi ban thi jing le kilom a. Thingtum chuti akikhaina ding akiput thei kit le chun. Ipi ahai tai lhasetna ikah vangin Jesu thohna mal khat jong akithohdoh nai pon. Hichu ingaito teng le akichim thei pon ahi. Cross put chu bailou ahi. Hiche tahtah jeh chu Pathen thu chu lut kit ahi. Amen. Adouda lam lou le lut lou ding ahi. Jesu Christa leiya hunga, ahung pen dinga chu, ahung pen masanga chu adou ho chu kigusa mu tabou chu. Leng khat hung peng ding ahi atiuva. Hichea chu vaihom thunei lekha them aching ho chu kigo uva. Hichea hung peng ding pa chu apen lhah masanga dou pan u ahitai. Apen jouvin jong ama hi Pathen ahipoi, Juda te ho pasal khat ahi bouve, Juda gollhang ahi bouve, atiuvin. Ajonan apenna khu miten jong thil kidang tampi abol a chun Beelzebul atiuve. Thil a lengpa min asah uve. Jesu chu Beelzebul akiti le, Chinkholam chu Koupru ho atiu chu asei tauvin te. Kho kasa pon e. Chu ana kivai gei. Ken ka phone jinga jong chu ka phone a chun eihet thempi na o ti leu pha ding ahin. Na don lou diu ahi, na che lou diu ahi ta kiga teng uva ta chu um jing ahin. Tu chung chun akisihna thu ahin kei jong ka im pon e. Kikol chu mipi ki im ding ham ahisa kihesa ahi. Kati in chu chu kaseipeh le akisih thei lheh uve. Thil jouse hi ahung kichai ding le kihe bep e. Tun jong Chinkholam tenin ajou asei in, gao asei in, nampi asuboi tai tiuva, thu phalou sei a eigel u chun. Ahile kana sei ho chu khat beh chu afel um am kati. Tuna kakol sese chun hin sei uvin kati chu na, media jong sei uvin, live jong sei uvin, YouTube jong sei tong uvin, ipi la nale im son u ham na. Kol kan bol ho beh chun, tarik hijat a jong ina kikol a ahin sei ahi nai ti beh chun sei tau, a im cha kheu. Adammo doi le kau kiman ho ajam mang tabang banga. Pathen lhagao le ina kol sah ho sese jong tuna silent u chu. Kanaopa jing jong khun aha sei lou pi chu. Ipi ham tahsa kivaipohna, ipu ipa ni pi son u chonna hom kiu pa hi iboipi uva, lhagao thu pa lut thei lou. Hiche jeh hi iboi u. Hangsan tah sei di chu na. Kan kol u chu la, Langching a jong ka kol a, bathroom sunga gollhang pa kap ta chu la. Vo Pakai, ka pu te hon ka sei mong mong ngai pouvin. Oi, Nu Chinkholam, koima cha chan ka thu ala poi, phone koi tange. Ajo jo na le kei kithat de ahi ati chu la. Hiche dinmun a iphat na chu a phone chu bathroom sunga kam ni li mipi ho puidoh na ding. Mipi ho kihoidoh na ding ni li bou phat penge. Na pu na behseh. Kei jong chu ka ga sih nei thim a chu. Langching chu Khongsai khoi ja chu. I di i hi hi na kiseidoh ta di le na. Haokip ham Vaiphei ham ka le chu ka ha sei lou mai thei. Khongsai khoi ta ta chun ka lungthim a sukha chu ka ti. He o he pa i ti ngan amon jong i hung vil u. Achi gal masang jep hapta chu i hung vil u. Chongcha ka kiom a ka chate toh ka kikhop uva. Ka maimo ging thei mong mong tapon na het diu ahi ta ka ga chiu le. Ata chu hun ka sa diu ahi sum le pai ha e ti dan le vang chu an le tui sempi uva. Atute hon Langching chu kei nungsang a ha gel. Angai angai lu thei. Khongsai ni mana nungsang ngai na dehset ve to. Khongsai ei pupu le henu le hepa dam nam ti khat jong kiching a chu. Ipi kijou ding ham na. Henu le hepa dam dam nam kiti teitei hi. Ta jo, ta. Adih e pa, adih e. Ka thusei la pi lou. Ala lou chu. Hoi ta ta mi thum ka contact hi ja. Anumei nu ka nu lam nu jong a im mang. Gollhang pa vang chun, "He pu, he pu," ta akou jong ka jo chu phone hi a on. Ka nu Chinkholam in phone a le, "Hei ma, choi dot," ata sen vang chu phone a chu kija. Ai chang chu ka sopi mama hi. Ni li bou phat nam tai kou doh loi in ajeh chu. Anei agou ho jong ahin, amaho jong. Na it behseh in phat ka pe ahi ti chu la. Amani imacha nei gel hi jong le, Mary le Martha lainat jeh a chu Pathen in Lazarus akaitho chu la. Hiche chu um ahi. Lhagao ho chu ka pona Langching te thi di mama chu ka gel le, ei kithi le kati chu. Ka ga mitlha, ka ga gel chu ka it thei tama ve, ka lungset thei tama ve. Ka lungset chu kan kute chu, ka lungset mong mong. Chua chu cha taona ka man uva an ngol a jan khoa ka kai. Ahile ni li ahung kichai tan, tujan hi last ahitai, ati tan. Hiche phat chun Doctor Hegin ahungin, Pastor Thangneo ahung a chun, koi gam, ka he gam ten ahung uvin insunga ka tou uvin, phone bol ding ka kihom tauvin. Tujan pung 11, pung 8 lah a hi ahung thuphon u hi. Pung 11 le akimchat le light hung thi ding. Hiche light hung kitha chu Meitei te dinga sign hung hi ding ahi ti. Na kigot to tauvem, na kisuh to tauvem, anti diu amon sign an bol u light hung thi ding ahi ti. Na hetna diu khat chu. Light hung thi thi chule, na galmi teu hi akigong tup tauve, nati nau. Pung 1 le pung 2 kikah a meithal hung ging ding ahi. Koipin chun an suhging dam hijongle, kana pa ging ding ahitai ti chu. Volunteer hang ga suging hen, eimin suging, amon suging le ging ding ahitai, pung 1 le pung 2 kikah. Hiche hin tu hin, nu nao chapang ho chu phone bol uvin lang, lei langa a gari in hung kijot u hen, imacha ti ponte lei a ga ti kit chu. Lei umna lang hung kijot doh hen lang, a gari ho nei go ho toh, nu nao chapang ho chu lei langa hung kijot doh tauvin tiuvin, pung 11 makhai kah chun hung kijot doh uvin tin. Ken vantil ho lei a koi ing kating ka ngasah ding. Hilai chu hung doh diu ahi ti chu. Ahi chu phat na chu chance khat nam phat na chu Doctor Hegin jong kap jeng ta chu. Phone abol ta chu. Ahet het chu phone, ken jong ka phone, oi apu John jong a phone. Ahipoi, hung kijot doh tauvin hoi chong gari in kimai uvin lang, lei langa chun hung doh tang u tile. Thingnoi mi ho, Meitei ho dimset tauve. Dim u jongle namu pouvin te hung kijot doh uvin e kati. Ajo jona chun lamkai ho chun, Chinkholam hin eitha gam got u ham atiuve ti chu. Gal eipatsah got u. Eiho hi thagam ding eigot u ham tia lamkai ho chun lunggel anei man u. Ken huhdohna ding kasei mo chun lungthim a kibol a eikithat go ham ati. Inna mo ahoilouna chu peace dinga kikou jiuva, ikitha ji jiuva khu na. Hiche mind chu um ahi chu. Min Pathen in huhdoh inge, puidoh inge tia chu itha got u ahi bouve. Gal napandoh go e Chinkholam na phone kikoi in tia in sen. Gal pan got nahi tiu chu kei chu gal bol a ingansei kit u. Gal napandoh go in na phone koi in tia in sen u chu. Ka lungthim chu ana lheh tan. Ka ngau le ka tao. Doctor Hegin o tata chu ka kau le. Pung 11 makhai chan a light chu hung thi tauve. He nu light athi tai tia phone an bol chan u. Kigutup tauvin kati le. Duty post langa ho jong ahi mu ve. Thal ahung gin a chu phone ka bol pau seh seh chu ka ha ahi. Koiman a ka kap ding a ka no ding a agel talou. Hichea chun chomkhat jouvin, ka chuti hao ka tao le pung 1 jouvin thal ahung ging tan. Hichea chun call chu ka phone chu am lah lah jing. Heu lam, he nu lam, taona in manpi vo ka kholang uva thal ging tai ta, hallelujah kati chu. Ka jeng se lou pi chu hallelujah kati chu. Pathen in thutep chu abol lou le ajou hi ti chu. Ka tahsan lou ding chu ken jong. Ei ngansei a, ei seisah chu aguilhun lou le jou hi chu. Hichea chun ka lainatna jong um behseh tapon. Iti tong le ahui tup diu ahitan ahivanga ka taonau. Pathen in la lou nei le gou mang jong le mihing vang khat cha na phal lou ding kati uva ka kau. Mihing khat cha na phal lou ding hi galmite khut a na thisah lou ding kati uva ka tao. Ipi hung ti tam. Apotdoh ding u, jinga akitoldoh ding u ahile, tujan pung 6 dan a hi thuphon hung um kit ta. Na pu na behseh, na it behseh hon in, Langching te chu itobang design in puidoh lang na nop ma man ti. I nop nop kidong thei chu na chulai a chu. O, ka tijat dan dan chu, kei jong akoma chu ka bohkhup ma. Ni sasat toh, agilkel adangchah diu toh, iti puidoh, Pathen, meijun kati chu na. Meijun avat pa khun opkhum in lang achung uva jong vantil ho koipeh in lang. Meijun a chun khu in lang galmite na mu lou ding. Mei avatsatna chun puidoh in kati. Henge. Hita chu, chi bou seh a chu kasei. Langching te apuidoh ding design jong chu Pathen koma kathum. Tunai hung lou chu amaho hi. Kikhom uva haosapu lamkaina khu hilai mun hi adeh u. Hijongle kei vang kamitlhi lonna chu Pathen in khu khat la donbut thotho. Khat le ni chu ahung nauve kakipah e. U le nao khat le ni chu kamu nan hijongle. Hiche thu hi thutah thudih hin amu le akipa thu asei u ngai chu. Khat chan adon pou. Ajing athai chun, amna, ajing kah chun hiche thu chu ahung lhung tan ahile. Ahile Langching te bitken ahung kipuidoh e ti thu chilai a kasei chun nungah chapang ni ahung lhonin video ahin choi lhonin. Heni, nataona le nikhat nia lai live a nasei chu kaja lhonin. Nang jeng jong namu mong mong a na proof ding Pathen nathangvah ding deina hung kai ve tin. Nungah chapang nin video ahin choi lhonin. Kavet na hile meijun a chu lai ta. Meijun kai intin, thim intin, jacket kakih uvin, pon kakisil uvin, kakithing uve, adap dan ati chu. Boi lou ta, adap me atiu chu, April May lai ta chu. Adap min cha chun, avat kah chun, kahung kijot uve ati, ipi sei tam, Langching te ahung kijot doh tauvin, galmi ten akap kap jeng uvin khat cha cha kap kha pouve, mi khat in chilai a testimony ahung sei ding ahi ati kit ta chu. Akijot lai tauva chu langa thuphon um kit chu. Itobanga Pathen chu nei ngailut u tam ka agel ta diu ve. Kasopi Langching te hi lhagao mi tam u chu thilpha bol jong hat u ahi. Pathen jong ahet u ahi amaho hi. Hia chu Pathen in aumpi tau chu, aumpi nau chu. Nungah chapang ten in video ahin choi chu kidang kasa momo. Kalungmin a kadeichat na kana thum tobanga chu um chu. Jacket akih u, adap me atiu chu meijun akai in adap min. Kakithing uvin. Ahile hun chunga chun meilom khat aum den in chea chun, asi tobang tampi tah potdoh louvin i umpi khovah akei uve ati. Hallelujah. Tunai chu chu isei khom uva Pathen ithangvah diu hitalou ham. Ipi dinga chu Koupuru iti tiu ham kati chu. Koupuru pumpan in ipanpi hih uve tau. Pathen eipuidoh nau, eipanpi nau, seilep thei ahipoi kati chu. Kakipah dan chea chun, naote ni ahung ni a jou chun, testimony sei thei ding chu Pathen koma koi pen ham ti chu katao u ahile, upa khat in ahung sei tan ahi. Ahi chepa jinu chun agari in kitolna hung doh tan ta, kakou khovah akei a, thu aman ham mo gari jouse u kalha e. Ahi chun, ache thu testimony sei te nupa chu jan khoa kaphone. Kahung in an kamu chu kei chu kathi tam tin kalhu in. Thao hi chu kanu lampa chu. Lai ni jong aseina chu la. Kalhu nai le, kakinung hi kile, kakimai le kathi hi ati chu. Hita chu kahung kipatdoh kit in, kahung kit in Pathen vang aum mong mong e ti chu aman testimony ahung sei. Ahi chu suhtoh tobanga doi a kamu la, meichang jouse kabeng koi in kabe doh pi uve, kipa thu asei diu ahi ati chu la. Amaho chi man hoi man hitalou chu, ahon changa kijona chea min ikap ma, khatcha kithi lou kiti chu, Pathen lhagao in aumpi lou le kon aumpi dam kati. Ahi chang kijot doh jouvin. Thing patna keiho koma sei chu ipi ham tile. Nute khat. Iti ding ham ta nalunggim gimna chu. Tuhin gamla a thingphung noiya thingna ho anen aumin. Ni thum jou ta chu. Langching a dalhah u ni thum jou. Ahing nalai e. Koiman amu pouvin ahing nalai e. Hapta khat jou ni nga, ni get ni ko jou a chu, hung a chu. Ahi chenu jong chu athi tai ati. Ta kaumpi nu chapang nu anu chu. Kaumpi nu chapang nu hin, helnu ta hoi kati le, tujan a chu na, ama hi aboi thim ahin. Kanun pahcha ahin choi intin, Lhingnei lam hung tan chi tate tia, nangin keini toh a, kanu achangseh achi tai, ati chu. Chuti ka, aboi thim ahi vang a chu, ama bouseh achan. Kaseipi nai pouvin tuchan in. Aman tuchan a nu hi adam a agel ahi. Kanun pahcha ahin choi in hung kouve ati ti jing jin. Tuchan a hin nanu um tapoi ti chu ken kahetsah pouvin. Nanu adam in nomtah na me nangai lou ding ti ho chu kaseipeh jiuvin. Hiche chu ama bouseh chu lai mun a chun hiti hin, mei la mei atiuvin la chun, ahi ti chun aleh alut uve ati. Ahivangin, ipi ham apuma kachai lou tabang hoilai ham khat na chu alung chum hile kilom khat na sen, aga kihol le kihol thei tapon. Hiti chan nasan chu Pathen in eiseipeh u chu. Eingailut dan dan u chu. Seilep thei hilou dan dan chu. Ahivang tuni chan in namu hi kidoi naipon. Ipi kisei vang koima chan apom thei. Kagel ji phat le kalungthim ana jin. Tahsa mi hinan kapu jou pon. Pathen eipui dan ho hi. Itin kisei u na kisei chai tapon. Hibang lom lom a eingailu Pathen in eihe loupi behseh. Hiti behseh in koima chan nam jong pui intin houpi intin umpi ponte kati e. Hiche chu isei le Pathen chu sih nei lang nei nei toh kilouvin, Pathen in, Pathen khut a hin gamna jong aumin, hinna jong aumin, thina jong aumin, hinna jong aumin, chun abona kop mai ta. Ei lunggel tibep chu khat agel lou jeh chun ama thutep chu guilhung ding ahi. Achu tuni chan hin kangaito na hile ken jong kachanga kam teng jong kagel jin. Amun amun a nan toh an vaihop dan, an thupeh dan ho kagel doh. Abonchan kidang tah in lamkai jouse an kou a jong hin kasei ta, asei in. Hiche nagam uva alenpen pa nangho dinga nalamkai pau chu, ama hin lhagao mitlhi anei in, nam hi Pathen thua puijang ding ti hi ama lunggel ahin. Hichun nanam lamkai pau chu phone nabol ding, nahoupi ding ahi ati. Akei chun gangtah jong chu kigeldoh lou. Aumdan chu hepa ana hi dan ahi. Ahile hepa ga phone a ga houpi ding chu kei dinga chu namam kin ahin ho. Kol jong kikol ngam lou, mu jong kimu kha lou. Khatvei seh seh ka kimu. Hiche chu kagel le hah kasa in. Ipi dinga nahuphul ham in ti. Ipi dinga nakicha nahuphul ham. Kol bol in lang hung tan ti nang kouvin gamdang a um ati chu. Ken in a um gam am jong kahet lou. Ipi jeh ham itile, Joseph chun alhoh phatna chan agam ahi banga chu, aman apohna gam kavenbitpi ding ahi kouvin e, mitlhi anei e ati. Hiche phatna chu ngamdang a number jong chu kahol uva, kaga kol chu kakiphat lamdan a, kagel sanga hepa chu ana pha chu. Hiche chun kol kahin bol tan, ka hepa nahung ding ahitai, Pathen in nakouve kati chun. Midang khat hile, Chinkhu lam in ilhep got ham ta, khongai nalai ding chu. Hung jong hung lou mai thei chu. Pathen hemi a chu Pathen aw chu ahet thei chu. Pathen helou ho chun Pathen aw chu ahet thei lou. Hepa Pakai in nahoupi nom e hung loi in katin chu ahin. Talent ana hom tan, hepa chu ahung lhung nai poi. Ama ding talent gift chu kei eipeh ta. Nakhut na nakoi ding, ahung lhun teng le ama khut mong mong a chu napeh ding ahi atin. Akidan dan hi chu jong khu ta, iga sana khu, songtum khat in kikoi be ta, kiti tabang a khu, hichu khu ki feel e. Hiche gift apeh a chu. Kakhoi ta khu, tam khat na khu, hi tabang, gi tabang kasei thei lou ta chu, kalah chu. Acha chu hepa ahung lhun na ding chu gam laga foreign a um jeh chun agamla in ahah in. Katot jin, hibanga chu hung gei le kapao kapeh ding tam ti jong chu kalung a um e. A gift chu nasa val, hoi val chu. In neipu ham evangelist pu ham khat chu kipe hen lang le ama chang lou ding ta. Ahivang Pathen in apoh thei lou ding, achan thei lou ding, ahet ho chu apeh kit lou. Sana hop nin jong insunga nam lamkai ho tampi akitung uvin. Sasang Vaiphei ati pa chu achal pang a, adeh aval thim khu le na luchang tah a kon. Natahsan am, natahsan lou ham ta ahin doh chu nal kasan, ahung kithoudoh adang a chu apeh jing. Sasang chu ding jang kia lujang tah a kon, de vel vel ta chun kalungset dan. Henge atia chu apeh bep chu. Nachihna nakisong val in, nahekhen thei poi. Nang chihna chu imacha ahipoi. Nachihnan vai nahom gon hom thei pon nati. Ken kapanpi lou le ding thei pon nati. Chacha mang chung kigel lhagang chala. Henge ti phat chu apeh. Kei hin mi khat hi kapeh sah nom. Koi ham tile kalungset pen khat chu, kamel het pen chu ka u Thahpi hi chu. U Thahpi chu, i u te ja chu kilungset mo, rel langa che le mo na, kiche mo ta kilungset, achanu jong eikoma um ji. Ahi chu min tibukim lou ho ngailut dan dan chu vohnou, thinglhang vohnou akou a, athotna. Hiche va chu thinglhang voh chana ni kha hi ve ti va tibukim lou sese hi eithapi u chu. Ahi chu chapang ho hin jo sa uva. Tukum kum ei ko nang che Pu Thahpin vohcha eithapi kit leu kati behseh ati. Apu Thahpi tha chu adu chu. Ahi cha chu kei jong chun kalunga kangailut behseh a chu thuphon chu kakai jeh a ka u Thahpi chu gift pe le ta kakai lele vanga dalhah lele. Kalunghan nan nan chu. Adalhah chom chom chu ape. Kan kai phei jeh a ka control thin jeh a u Thahpi kom lai ta chu akhut chu kalah ji vanga lahdoh. Thanglal jong gift pe hen ta, kakhut chu kalah, Thanglal kom koma kasot lele vanga pe mong mong lou chu. Lunghang e tu chana. Pastor Thangneo na pi san kei ni pi sa he ati. Ami a Thangneo na kilo ro mong mong chu. Fel mong mong. Hepa, ni pi tang o, ati jeh a min. Hallelujah, min seven time chunglang pe asap ji. Ata Thanglal hallelujah la sam lou, i la sam lou, amang ta be bona. Chuti pot tho tho koma, hallelujah lhom hi chu. Ka pi sa ko vang a Thanglal jong pi mong mong lou. Nam lamkai ho la che hao tha pi chu pi hen lang. Powerful khat hin pi hen lang. Ama chu piang khat ila ka tu ka deisah hi chu. Ahivang chun Pathen thilgon le mihing thilgon akibang pon. Akibang naisai pon ahi. Hiche jouva chomkhat jouvin Moreh gam langa thilsoh hung um ahin ipi asei tan. Thuphon hung um tan. Nam lamkai ho lah a na ngailutna na khohsah pa chu ahinkho bei dingin aum tai ti. Pakai hithei ponte katin khat veng lan kasei tan. Nampi koma taona kan thum tai jing kan chulai a. U Thahpi a dingin nampin taona mang u ta katin, taona point kan pe tan. Thuphon vang chu kasei doh pon e. Taopi in ati. Nampi masanga jong kaphong e kei jong katao tan le ipi asei em jingkah a chun. Neocha khat akivan in ahinkho kahuhdoh peh tai. Ahinkho kahuhdoh peh, nataonau kasangin, ama hinkho chu kahuhdoh peh tan. Ahivangin, ama hin, ati ta chu. Nakithopi a nang toh Pathen natohkhom ding chu aman agel thei poi, nommo se iti. Tuna kavet le tampi ahung vang uva ama hi hung lou hi chu. Hung lou chu kidang kasah dan. Hiche akisuhkhah ding ahi jing nikho le, hitabanga ahet lou kah ama hi ahinkho atia ahin phon jouva, nampin taona iman jouva chu hiche thil chu soh ahi. Asoh jouva thuphon aum kit chun kahuhdoh peh tai, athi tapoi tina vang. Tuchan a thusim kahepon. Hoilai a huhdoh a thi go ham, hing ham jong kahepon. Aman vang hente. Kathi khel in kathi khel poi ti chu aman ahet teitei ding. Kakihou hon lou jeng kin vang kahe tapon. Hichan a chu ingailut ho jong chu, mitlhi pumai taopi ho jong chu Pathen eidonbut u chu. Pathen kathangvah dan. Pathen kathangvah chu. Atah a soh ham pa. Atah a kap got u. Meitei lang ho chun. Oh my God. Chabang ana lam sa pai, chipa pai ata army pa hin. Gollhang pa na dar sa ma te lang an pu. Oh, Pathen. Hallelujah. Ka upa jin Pathen thangvah in um hen. Thilsoh ti ho chu chulai a kapon ana gift kapeh sah ngut ngut jing kangailut chu ahet jeh a Pathen chu chu hung seipeh. Ama jong ka phone pon, dong jong kadong pon, hou jong kakihou hon pon. Ahivang hepan ana he. Ama kikapna dinga chu midang khat akoupeh uva cha chu ama hung jamdoh ahi ati. Pathen in hinkho ikoipi ho jam pou hitin hung uvin. Pathen houkhom. Pathen thangvah khom. Pathen in namo angailu e. Kidoutu, kidemtu pou hitin, kiseisetu pou hitin. Ngailutnan gal jou tin, ngailutnan kikan khom utin. Pathen kom jon soh keu ta kati. Pathen kathangvah e. Pathen loupina chang hen lang. Nikho khat Pathen in phasahna kikimuto din kikihou nante. Lhagao mei iti khom nau le Pathen na itoh khom nau. Ministry chepi lai uva jong hin Satan hi akichol poi ti kamit tah a kamu. Eiphuh thei thei, kalhuhna thei thei, kakinaipi cha cha hi, eidou le, eimusit le, kachunga thangse le, engse a, Satan in atil chu. Satan in hoitah tah a apanlah na natoh kahet. Ka u ka nao katoh khompi kaji kacha, abon a phasoh kei ve mo phamo khat cha cham. Hijongle Satan in eiphuh lhuhna dinga chu apha penpen ho le hoi penpen ho cha ja ji. Ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hitia Pathen ipuidoh nau thu a isei teng le akichim thei poi. Pathen ingailutna isei teng akichim thei poi. Ni chomkhat jou chun ipi asei kit tam. Chapang, mi khat hi ahungin chulai hin atouvin. Nute taona mang ho li langa ho chu ni lhum lhum a kitoh cha chun mi khat hi ana touvin. Atoupa chu keihon koi hi jong kahepon, ahung jong kahepon. Insunga thuphon aum e nu ati phat uvin kalhailut, kaboipi hon le. Hiva khun mi khat in eingah in hin sol lut uvin e. Tribal a kani um amo, hunga. Tribal haosapi hung amo. Hung lou na, ama chung le, tahe pa nan sei banga chu ama na sei cheh chet te. Ama chapa chu ana hin. Mi khat in ngai hin kou lut uvin e ati. Ken jong koi ham o, chulanga mi nga chom le hin kou vo kati a mi kihet lou jeh a chu. Koi ham thuphon nga khat aum e katiu le. Henu kei kahet in, amel ahoi ahoi khat gollhang khat chu ahung e. Ipi nang bol ham katiu le, thuphon koma thudong a hung kahi ati. Nadoh nom chu hin dong tan atipeh ta chu. Meichang amu 2000 tabang toh, gollhang 500 600 kipui a hung kahi e ati le. Anuisat. Mi 1000 pui in lang, amu 10000 pu jong le chun, imacha nabol doh lou ding, nahinkho kichai bep ding, thipbeh toh a naumna chun kium thim beh ne. Kapehdoh ahitai, na in na lou na gam jong kapehdoh ahitan chang, aphat kikhel ahitai, kapehdoh ahitai tipeh. Chapang pa chun sung, ta naosen kakap ta. Tribal haosa pu. Akap tan, chi jong na chun kana tapon te ti phat in. Jan khun Molnom a inchung khat a katouvin kakap khovah kei ati. Kakoma chun vacha khat a, achuti len len jeng in ipi jeh ham jong kahepoi ati. Ahivang hilanga chu ipi jeh ham, ganhing ho jong kaja a na katoh te ati. Hichea chun imacha thei taponte, na Pathen koma taovin lang kipilhan lang naumna chun kium in chi hin, 10000 pui jong le chun kana ponte, kapehdoh ahitai, aphat alhing tai ati. Achu khat veve ding uva nang seiu le na. Gift kisan ho jong jam mang jalo, ahoupi ho jong jam mang jalo, aja ho jong jam mang jalo. Hiche chu laitah chu dihlou nau hi chu, Pakai seilep nau hi chu. Seilep pou te kati chu. Ama jong lai a dinga sei di chu nikhat beh. Khohelou a lai katou le in kouvin. Mipui a, mupu a kipa a hung kai a. Pathen eipho chu adih tave ati thei chu la. Ipi dia jam u ham kati chu. Pastor pan achi chi, thina man na neo na kivui lou ding, kive lou ding, ti le kakicha uva kahung kithah lou hi ti ngen. I thi phat le nop le tui kipen ti nop le mei kihal ti um nan kium ta ti lhagao bou hi a, hiche tahsa body chu imacha dih lou. Acha thupi kei hilou pi a. Achu pou i kicha na i boi uva i jam gam u ta. I kitho diu chu la keiho jouse ipi kabah u hi la. Pathen hibang lom lom a eingailu uva. Hibang lom lom a eilungset uva ipi dia i sei lep lep u ham kati. Pathen a gift a kisan ni uva, eitahsan lou louvin eitham uvin ati chu la tham soh kei u chu la. Patep nom nom hung patep uvin ati chu Pathen in agu a na toh ngai lou pa chu. Ahi chu niang chu khat pa chu vel li lang lut ngong o keiho pa chu. Atham mong mong lou, gift jong pe mong mong lou. Avel a hung kina la ngai agu cha khat nang lut jong la het tho tho. Aloi ho la le chi kina kigol jong le het tho tho. Na pastor khat pa chu. Ahi langa hung kigu kina langa athumna pang kina ala ama an pha pha na chu tham kit talou. Kei jong chu lungthim kabol kit han. Hiau china langa khun kapang kit, kati langa khu pang kit. Athumna langa chu kading hi chu. Aman pha pha na pe kit talou. Ajo jo na chu a in kisutheng han. Lungthu nei da han kisutheng han ati. Kakhol u le ina chu umdan chu lou chang toh. Ipi tam kani hi kg ja lam khat hi um dan. Ihon kihelou Pathen in ahet chu la. Hijeh chun mihing jouse thakhat nei ve, nabon uva kalhacha nei ve ti chu. Amen. Nakhat toh nathei a chu mi ni kipe thu hi a. Title ho jong khuti ja na mam thei chu. I kholai le. Reverend kiti bang chu holy ti nei chu. Paoneo ho hi a holy mong mong na dan. Aha holy lou di dan dan chu. Hoi la ngam ta, pastor pa. Hung lou na, apha rap ve. Ga kidem hen kiti chu hung he na pha. Holy na, Reverend kiti chu holy ti na chu athu gil a gil thei e. Perfect mong mong holy ta chu. Ipi tong le Reverend title vang kila hi be nge kei va. Aden a danger. Tijat um ta chu. Mary ti uva ju don ho tabang. Mary le Martha in ju ja Joseph le David in aga don. Amin chu hi jai ma cha hi lo. Tijat na mam thei chu me pastor kiti hong chu amin a let thei dan. Ai chu hong chu ho le Bible a mi ho ni kisim thu ngan u bo chu. Hichu ho pi a chu. Tijat um ta hichu chu aman ima ding ati ti lo. Aja anom te, akigu te, angailut te chu aman gift ape aja jing hi Pathen kathangvah. Thupi a kalut nailou, thumakai a kakichai doh dei tan. Ajeh chu thuphon chu tampin request abol u chu. Ai, ipi ana sei em ti chu ta ahenom dimset na chu. Sei ni khom nante jong kana ti hi ja. Chi chom chom ana patin u chu. Chule Saikul lang Aigijang lang thu, Khamenlok thu asei a hung chu, gel mong mong to. Ni thum masang hi chu. Ani simsau chu, ni khat, ni ni, ni thum. Ni thum, ni thum ni chat le Khamenlok boi ding ahi ti chan asei. Phone thei thei phone un lang. Taona mang uvin a kigo tauvin. Khulang boi ding ahi. Insunga thuphon ngai phabep um a, kei toh, Biphai chama hi aboi toh, keini chun mai langa kahung doh hon a. In mai langa khat le ni um kham kham ta chun taona kaman a. Mi li thi ding ahin, tauvin ata. Katao chai uva chu, na mitlhiu toh long chu kalheh tauve ti. Na mitlhiu chun achup tan, long toh kalheh tan. Mi li ho chun dak anei diu ahivanga thi lou diu. Ani khu teng le he tauvin ati. Ajo ham atah ham kalungthim akit ta. Akikap to ni uva. Khulanga tang, kigal kap hangsan beiyin Abraham ati pau hi phone kabol. Video call kabol u le. In khat na hi pang in tin, thal chu ging behseh a kihou thei lou. Kakoma pang athi te, athi. An kap lhu ta chu. Athi a koi le hung hing doh kit. Ahung hing doh kit in apang kit te. Khat pang chu pumpi na vei dan chu. Mi gai ho, mi na sanga, mi hangsan kan hiu chu. Mi neo cha chai na sat dan dan u. Khat pa chu pumpi na vei lhu a thi tai to le hung hing doh kit na kam phat kit chu. Nilhah langa hi oi Pu Chungsat ka phone uvin. He o, akisukhai jat um athi jat. Iti tamo, a report kahet nom uve kati le. Mi li akitong kha uvin khat cha thi pouve, Pathen jal in abit nauve. Ai chu iti ki im ta dong, tuna ama jong dong dong na sei di chu me. Iti ki im ta ding am chu la MCC jong kahet toh chu la. Mitlhi toh long li chu eilheh apiu. Tuna ahing doh, adam doh, mi li ho chun. Hilai mun a hung a nang le Pathen thangvahna hung nei leu kilom ta. Ahivanga chu kou puru ho tauve ti phat uva kicha vang kitha ta le. Hijongle Pathen ahuhdoh chu kipa um. Inam a dinga mitlhi sen u cha thon hilou chu. Amen. Inam a dinga mitlhi sen u cha thon hilou. Nikhat sun chang lai a an um uva. Pasal ni an um dan uva. Henu Chinkholam ngai o, keini bouseh kahi tan ka um dan hon tai, ati ta chu la. Oi Pu John in amani vang lah hita ponte, taopi tin imacha ibol thei poi. Ka kituh tu hon aman akhut aja a taona manpi ta chu. Keini bouseh ei um dan tauve, upai um tapoi, sodohna ding um tapoi ti ta. Hichea chu nute hon jong naote ni hi kichai ahitai, kiti ta chu, avoi song kakoi u ta chu kalung u si behseh. Athi nung hon le thusim kive hen ta kakoi u. Video ai khat an bol chu meikhun tin amun mun a. Hiche jou a. Ahin doh jou hon chu kihe talou. Hapta ijat jou hon khat na chapang pa chu chilai a hung. Kalungset dan a chu kakoi hon a kaka hon. Henu chini chun. Ai ta chu ken kaka ma kaloi pa ka. Kalhai hon le amaho duty pu amaho panna lai ta chun kasodoh hon e ti chu la aloi ho isah u e ti. Amaho la chun kasodoh hon e ti chun kalhai doh hon in ahe hih uve ti. Ani hon ahing doh hon. Amanin vang Pathen koma kipa thu hung sei. Ache ho taona paval nei taona kanei ka phalin ka kei taona mo sang ati na hilou chu. Pathen in gal lai ta mitlhi senga kitaopi to dei koi na Pathen loupina chu kasei. Ichate ni chun kipa thu hung sei hon tan. Kei jong kakipah behseh in. Khat pa ding chun sum jong itoh khom uvin. Akijanna dinga lule achao val chun sang ijat ham ikipohsah uvin akile tan. Nampi chunga jong kipa thu nasatah asei. Ama ding chu collection idonpeh man uvin na. Hitia Pathen in inam u hi anpui a eiumpi uvin seichim pou hite. Isei sei, seilou dimset nalai bouve. Dimset nalai bouve. Hichun tunin chomcha Pathen thu ana sim utin, hiche toh chun kitoh thotho dingin, iphat nu jong ahung lhing got tan hijongle. Thildang sangin nahinna thu tia, lasanu nasah bang chun, Pathen thu bou hi ahi eiho dinga. Bible chang simdoh ding tampi um jongle. Hinkho thenga hing dia kouna. Peter lekhathot amasa, akhatna 13 a pat in, chang 13 a pat a, 25 chan hi kicheh tah in. Thanglian hung simpi kit ro. Mit beh pum hin akicheh jou ji. Hoitah in na ngai u ti. Ajo chan na. First Peter bung 1 chang 13 a konin sim u te. Hijeh chun nalungkong kigah un lang, lunglim geh chan um un. Jesu Christa ahung kilah teng le nachung uva lungsetna kilhut ding ahin. Hiche lungsetna a chun nakinepnau chu ngaicham kim un. Seingaiya thua nungchate chondol tah in chon un. Malai nangol lai u, nalung ngaichat dungjuiya nachon jiu banga chu chon louvin, nakoupau athen bangin nangho jong nun le khan jouse a theng un. Ajeh chu keima kathen jeh hin nangho jong theng un, tin akisun e. Chule dat neilou hela mi jouse ama ama natoh dungjui cheh a thutan a chu pa nasah u ahile, hichea nachen lai sung seu hin ama chu ginglhum kei un. Napute napateu hinpeh son chonna hom kiva kona chu mangthei thil sana le dangka a kilhatdoh nahipouve. Bohbeh louhel le nolna beihel kelngoi nou, Christa thisan lutah a chu kilhatdoh joh a nahibouvui. Ama chu leiset kiphudoh masanga hetmasahsa ana hi. Ahivangin phat kichai kona ama nangho dinga hung kilah ahitai. Ama vanga chu nangho athi lah a kona ama kaithou le aloupisah Pathen tahsan mite nahiu ahi. Hichun natahsan le nakinepnau chu Pathen a aum theina ding ahi. Nalhagao cheng u nasuhtheng u ahitah a, kisopi ngailut chehna dinga, cheh dinga le thutah thua nunga seingaiya nahiu ahitah ahile, lunggil in khat le khat kingailuto cheh un. Ajeh chu nangho kemmang thei chi a kon hilouva, kemmang theilou chi a kona peng, kemmang theilou chi a kona Pathen thuhing le tonsot umjing pengthah nahiu ahitai. Ajeh chu mihem jouse hampa tobang ahi. Aloupina jouseu jong hampa pah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul jitai. Pathen thu vang tonsot geiya umjing jing ahi. Najah uva kihilhang leh kipana thupha chu hiche hi ahi. Amen. Pathen loupina chang hen lang. Akicheh cheh min. Thangneo in ahin sim dehset ji le SST tobang ajao jin, angai dehset jin na. Kicheh chu. Ama hi kamu le kalung ase jin. Thangneo ama jong nikhat ni evangelist kun jong ahin sei nan kaha bolchah ji dan dan. Aman gunchu nan kilo ro mong mong, Pathen thu jong aman asim a ahin jih khu kicheh mong mong ji. Thuphon jong adet le nikho puma bai khat chu. Ahung kilosetna khat chu. Pathen koma kajinu jong talent thu mi ni, ati ahin thu. Ajinu dinga talent ithumsah gon u, athum le Pathen in apeh lou chu. Aloi apai ho jong gel talou, in neipi dinga hi kiloset a ahin thu. Ahi lai tah chu ken Thanglal dinga kathum lai tah. Aman ajinu dinga athum lai tah. Ahi chu Pathen chun kakhut ahin lah a. Thanglal chunga hi angam. Phatthei eibohsah. Ama hin atohsa ahitan. Nilaiya natoh hu jeh le aum jeh a hi vana achan ding um ahitai. Talent chompi angaipoi, ama hin atong pan tai ati chu. Ana phal dan a chu toh phat na nakilo ro man chu. Agun agun chu e mai malam jouse a. Atong pan tan ahisa ahitai, pi idem poi. Ahivanga Thangneo jinu a chu ipi sah lou. Hepa, pi tang u. Kathum ahi, atia, o sao tata kai vanga chu pi bia lou. Achu ama pi chu lhingset nai ta. Ama jong pon tho mong mong in. Ngailutna thuching jong ahat mong mong in. Ipi hijongle ta kanung kama kachinsah ji le ana he chet chet jin. Ama jin jong Pathen kathangvah in. Hiche Bible a hinkho thenga hing dia kouna tia Peter lekhathot a asei tua isim u chu. Hiche isim ahile ilungthim hi asukha mama jeng. Hidih sanin napu napa teu hinpeh son, chonna hom kiu a chu mangthei thil sana le dangka kilhetdohna hipouve. Amen. Hijeh chun keima kathen bangin nangho jouse nun le kha natheng un e. Pathen in iti lang achate hi aboh dingin eikou pouvin, atheng dingin eikou. I lhagao hinkho, i tahsan hinkho uva le jani jong counseling a kakou ho chu ken kahen. Counseling a lut thei sese chu kakou ahi. Kataopi a, maicham a kiman lang chu mi sagi get langpi ahiuvin. Hichea chu counseling a nahung diu ahi tin kaban kou kon chesuh da ding kati le kalung ahi jep pon, mi kikou a chelou ding katin kaga chesuh ahile. Ana kitung lhin lhin uvin abon u chun. Gucha jong dimset, khamthei neo dimset, numei le numei kicheng chu kop ni lang ana tou. Kahachang thah tan chu. Thanglal tenin jong, oi pi hung susu le naneh diu ve ta, hon nagih hon dan chu in kihe phalou. Pathen lhacha khat min kichat chat jong chu dihlou hi chu. Achu ken kahet jeh a chu, kaga chesuh le ahi dan dan a hon nam va nakimitsah uva, samita hon nabol uva, a Thanglal te evangelist pu ti chu ana kimel to ti da. Ana dih sou sou lou hi chu. Kan chesuh hoi ta kan kou chu ban nei chan a. Akidei teni lang tou ron ta. Mi gucha pa jong lang khun tou ta. Lang jong khuti ta kaga ti le kithing gam u ta chu. Tijat thei dan dan u chu. Ana kimitsah uva, ana kihoi si bangsa khat teni jong chu hephalou va mani jong chu. Ahem ti dan khat ana um hon chu. Ken la kahe kiu kiu na ta. Kan ban tou tou sa, kan ban social kan kou doh. La gucha ja na thu thu sang chun Pathen na kitoh tong kan ti la gucha pang chu kin lap lap jeng. Hilanga gucha nuang cha kihoisah dan cha sam tai bola, tai bola. Oi pu teni thusei ve nan ve han pha le. Aga ti ji jo. Ken la kinga ro vi ne ta. Chomkhat katou kan ve vau kalunghang a kahung din hi ta ho kati. Mon cha kei va kan seidoh jo kei khu. Tijat lun thi ve ta. Ana imu ga mu ta ya kaga pen ja la hung khang ro su kei. Na mit sing tau. A gucha sisen da khon dam ta. Achu kihi he chu, chu vang kitaopi e ja chu. Gucha ja min an te li di cha nau. Khat nung cha mel hoi a hoi gucha chu. Ana la nal chu me. Vet nu mu ma. A khot an dop mu chu Thanglal chu tijat lun evangelist pung chu na vet na mu alung dan. Koi tha kum ta. Ala ta. Ta kham na the bol se sen dam ta. Pathen thu vang a pistol ngai ta chu me ta hi. Keima ka thi bang nun la khan in thi, nun la khan am ta pui e. Pistol kichoi a pang pang ta kap ding a nei bo ve counseling a hong. Yel gan kicho ri ka thi. Vel li, vel nga, vel gup, vel sagi jao ngan. Ka kana poi ati. A kana lou dan a tou le tin a kana dan. A numei khat te na cha, ata na kigo to to na Thanglal in loi phatah a kingaisa thip bia na ve. Khat na kisukha lou le thei lam lang ron ta, chom chom tong ta numei le numei nei hon chu. Ala khat teni jong chu kan bol chau. Koi jo pasal nei hon am? Na ka do. Koi nu jo chu pasal nei hon am ti la khat nu chun kei ka he ati. Na kiu a ka sut lha de na sangkhol sut ti ka tu lan sut got chu la. A kiu a jong um ngap chau chu. Sa cha ki pasal sa khat ni kan hol kit. Ama chu nungah khat in alhoh amang chu. Khatvei nia chu kikhenna ana, anu nan pui, anumei nunu chun an pui. Kap jing ka ngai behseh ta chu ti ka. Koi jo pasal a na pan ji na ko te la ama pang ji. Na gai mong mong di nam ka ti la ka he he. A kidan a kidang thei tau chu, kidan a kidang thei tau chu. A kipasal sa nung chu khatvei a point line jouse beh kita ka beh bi chu che na numei hi na pang. Ipi danga apple hi titi ne bra na alo pang. A main point jouse chu ka beh a chi nungah ana he ka ta ka seipi chu. Ka lunghang behseh. Amang tijat luna thi. Bazar a ka che a bra kan choh pia. Underwear jong joggies pasal ho kha kichen chu. Ai ma cha cham lou a, ipi a lum lou a chu ni kichen ham. Numei hon cho kichen e kata. Numei a ka chopi. Ka helou kah le na sulha lele ji ka chopi a ka ahsa. Hiche alu bora in hiche hi apple bok ahin, hiche pan bora ahin ta, ahi chat chat chu ka seipi. Na het na kihet lou bu ham ta. Ahi hi chu kan chopi a kan van lama tijat lon lon in. Jani ka chi su chu heavy dan dan chu ka lunghang hi chu. Tijat jat nam ta ve. Gollhang ho jong nungah te na chi te nungah ho hung ji ve. Nungah ho hung jiu. Ka chapa Sangpang hi ka chin chin na thi ro kai ta. Chi taona manga hung nungah ho hin address a kila uva, phone number kila uva, iti suhgam thei u. Dong hoi pan na bei bou in dei hih uvin nangma. Akipat doh kah khu pung khat khat lut. Atou lhah kang pung khat khat lut. Nungah hon avet nom u chu. Ka thenlal jong security pa khu lhoh mang dinga khu ti koi koi jiu. Tulai hi Tracy na lung an hei kit. Jingkah seh le phone an bol. Nu, thenlal khan hung pui vah le kati ta ve. Adang momo nge lou thenlal a kou kit ta chu. Kin ka lungthim a lamkai hon na voh he kati. Na mol na ni re kati pi. A numei ho jo hin pasal ho hel u ta chu. Na, tijat um thei dan. He nge, nute ho na chate ho chin jo het u chu. A numei nu jo hi pasal pa na sun le jan le hung jiu chu. Cream po hung jo uva, ipi pi po hung tha uva na. Numei hi uva amo jo chu gollhang te na, gollhang pa hel a chi tam jo ta chu. Hiche kal a chu step khat a lah be le numei le numei kingai u. Ka chi su chu ka lunghang mong mong chu. Nangho jouse ati chu, nun le khan in keima bangin ati. Akilom dom chu koi chu ba chonset bei kim dam, kei jong ka chonset chu, nang na chonset chu. Setna kinei soh kei chu hijongle, Pathen in na nun na khan u ati chu, na theng hen ati chu. Ale kilom lou behseh chu, chong phat le kei jong ka im thei ji tapoi. Ka lungthim un le. Jan ning kan jong achi numei le numei kingai teni chu hung hen. Ai dan dan a ho kive to na. Oi pun ta aga tham le ni na chung lhon na akiphung gu dan khon bol hon chu. He, hithei ponte. Akiphung di ho ka he nai. Nangho tabang lhep thei kahi he. Thou ro na gam chale. Ati ti kiphung gu ne nam mol na ne nam kati jo. Atu na lhau le kive tu na tijat lou lou na nang kithou ro gam chalon. Phung phung a kiphung on lou e ti. Akiphung gu type khan bol gu han chu. Asunga na thilha lut na, hiche jeh a chu amani kingai dan a kho bol gu han. Anu teni cha koma to na, ta hi su ka gu han. Na ja hon chalo ham kati chu. Tu chana chon het khan thei lou. Pathen chu iti hou ding ham. Kikhat sesa Sunday na hon a cha ka lut ho a, hung kile sese lou he. Hiche chu Pathen hou nai pon, houin hou nai ve. Christian hinkho khat ame kati chu. Hung lhu han a hung kiphung gu han cha. Ei, tiam kha khan ba. Hei, hei, an chana kiphung hom chan hon tho hon chu. A kiphung ho chu ta lhem ke, nang nin lai nang bol thu ko na ding ron ta. Khat nu koma chun sangkhol sutan, nei khat i vet diu chu kati. Nei apple i vet diu chu kati, pasal nu chu. An sut chu. Kikoi tan ne, thina nei jeng kati la hi nge, numei ne he kati pi. Achu achu ka lunghang a, oi pu koma hou neo i ko vai pui doh sa di tam kati. Numei hem pasal ham ani hona in khana kot kam khuma hou neo ta vet lha di kati. Hou neo ta sei kati nei lou chona. Chuti ki pasal sa hona le hou neo vet lha sa u te kati. Ai cha chu evangelist pang cha nui li li chanin. Kida um tah tah ta chu i gam u hin het thei va. Kida um tah tah ta chu. Nupi khat jong chung kitaosah. Ken GMFDI katahsan e ata. GMFDI natahsan jeh a chu nang chu kan mo sei phat diu neipon, ipi dia ju nadon ham, naju don chu ngatang. Kun asem ahi au. Nakhut kavena, namit kavena, namchan chu kavena kasei e kati la. Akoma, unu koma chu, iti ka nana sei man kina, musan. An kilhonpi nu chu angoh chu. Numei ju don ho hi tao the thu ve tao, kihe chu. Namthim nalai. Tao the thun tin. Akoma unu chu aga phul chu. A GMFDI chu katahsan e tile kei chun kan sei phat na kalung chu kilepna ding, kilepna ding hilou pi a. Kilepna ding naisai lou pi a. Kahousin, naju don nangah ding ahin, hitia na madih poi, Pathen heng atile. Henge atin. Janin kan hung kit na unun, imacha ne tapon, adon tapon, aphatai ti. Janin counseling a kache sula kot bul a khon ahi dan dan na kitungin. Ipi nabol ong kot langa chu. Hung in nang len tou nang phat dan Pathen thu kingai nang kirecord dang. Ahi dan dan langa chu chingkeh ho dan a tou nahim ka. Kei jong hin kati kiphat lam am ji dan dan. Anem chena seina ding speed hi kinei talou. Ahi chu kila lai ta. 13 hilou, 16 lang kilhung ahi ta. 16 lang hi direct a kichu ahi ta. Kan kote jong hi thu lal lheh uvin tulai. Kilal mong mong ahi ta, hijeh chun. Ahi dan kei cha, dil a ga kikhoa, pon a ga kitom a, atam thusei ngai nom lheh na, pulanga acting abol a, sung langa chu lut lou chu. Counseling a som vei tou jongle, sung langa lut ho chu kana lou. Kei kahi ti tai ta kigel lha ho vang chu Pathen in ahoupi jin ahi. Chule tunai hon ichepiu pu le pa nan pi son chonna hom kiu a chu kilhat kihilou chu. Bobeh lou her kelngoi nou thisan a lhatsan na mi hi tau chu, amen. Akhuti le malai ichonnau, ihinnau, hiche dan dungjui a Pathen ihouna pau chu ingah diu ahi kati chu. Nute khan hung kitaosah in. Ini taopi chai chai le hiva khu, maicham ka sem kit ahi tin. Ipi maicham a chu ma na sem got kit ham kati. Hilanga hi nampi hetna khu ibol ngai pau, ichena pau, hun dunga ibol u na lhangpi pa chu kabol ding ahi ati. Katao chai pi pi a chu lekha khat in kichoi a kataona manpi chu atahsan lou ham kilou. Hilanga taona hung thun kit chu. Ipu ipa nan pi son chonna dan ikisem pau chu, chuchu chu ho chu seina hi chu. Akhoa lunglut tah a kitaopi a, adam dinga kikoi le, a testimony hung sei dinga kigel ta a, ima gel lou a ilanga hung sei phat kit chu, kei dinga jong thaset um dan chu na. Tao lom talou chu. Ei tahsan lou tina hi chu. Ahilanga chu koi kitaosah got nei te. Hiche tabang chena lhangpi khat dan khat na Pathen ihol phat uva ibui u. Kageldoh ji chu malai Pathen kihou dan chena. Action team a kana jao tila chu Christa sepai kana kihisah. Ei sanga hat chu mihem um talou dinga kana gel. Ajeh chu la kisan tin Christa sepai dingin kahinna le kathahatna kitin tin. Action kithon tin. A Christa sepai mong mong a chu kigel hi chu. Akihilou dan dan chu ngah khe. Action akibol a la kisa thu ja. Christa sepai kiti chun Satan gal sat bou hita. Hoina ga lam don don a ipi phachom da. Ei le kikilhem hi chu. Satan gal sat hitin, Satan toh kidou hitin, Satan in ahen o ho. Koi jat koi nam in le Hindu, Muslim, Sikh, Christian sunga Satan in ahen o a Pathen helou ho chu Pathen thu seipeh a Christa sepai hina pa chu su di bou. Houbung hon 100 200 in gonpi kipah a cha kidon a, ahita chu kho kho a kival le ja chu mi thase hon ti vai na mu dau chu chong chu dih tho. Ahi ola lhagao mi mong mong a van gam a leng kibang jeng. Christa sepai kahi tai kiti. Kahung kinungvet le kahetdoh nia chu lhagao khat jong kana huhdoh lou. Revival khat min a vet nom um tave, kipah um tave ti seh seh. Inung le lekha thot a hon a jang in hung tin ipi kana ding. Kalungsetna gumile asangin asangin. Twikhanglen sangin alenin. Thupi sangin athuh jai ti ho vel. Ahi chu ka kilo ro bem. Ahi chu ho holna dinga chu hun chat. Keiho la ka lamkai khat pau chu. Akho kho dalha chu la. Ilhuna haosa teu chanu ti ho vel. Ahilou le kho uva nurse jil ti nu vel. Ka chena kho chang uva nungah hoi jouse chu contact a kin akila chu le dress akila a thot thei chu. Keiho lah a gollhang khat pa chu. Amin vang seipong kati. Ama jong ministry khat abol ta chu tua. Akop ma bol ham, achanga bol ham chu kahe hih. A Christa sepai mong mong a chu kigel a, Pathen lhagao mang, Pathen natong mong mong a kigel a na kichi chu. Miho chu revival kipana kilhutna chu jongle, Christa sepai ding kiti pa le, hicha ichonna hom kiu pa chu akibah lou dan. Keiho bol chu chonna hom kiu pa hi chu. Ata jong an ngol taona, lhagao mang man but khat cha kim lou. Kahung kitip tu cha jiuva action team ho. Ala tul program in sim chu vai van tha kichoh ding toh. Adang hilou, ikikhop nilhah a, action itho a, mihon an vet nom di pa bou khu kiboipi ve toh. Kikhen phat la nom nom, kine nom nom, kimum. Ahi cha chu Hindu Muslim khat jong kihuhdoh lou, Pathen kihousah lou chu, khotgu kiva chi di tina hi chu. Kan geldoh nia chu kalungthim ana dan dan chu. Hiche la kasah uva ka action team u chu kadem hilouvin, imaipui kachang chu lhagao a revival khat halna khat hina. Ahivang Christa sepai a kakigel a, kasepai lou dan chu kasei. Christa sepai khat chun gal asat di chu. Delhi langa chu iti kabol ji uvam tile. Kapau hin eiphoh jin. Ticket kakilah ji, New Delhi kache ding, Faridabad kache ding, Gujarat kache ding, Punjab kache ding. Kanao Rebecca hi kakipoh jia. Bible khat seh seh kakikhai a, kanao kakipoh jia, train chunga kahung kaldoh ji chu min vet nom thei ji dan dan chu. Kineo nalai. Hei, bache girega, bache girega, ti jong khilhan te, ti jeh uva khot e ta do jiu chu. Kanao poh chu. I kikhi ga tenga train hung kipat doh a, i bag toh train sunga i lhai doh. I lap lou jong la nung dap ba khu kiman in ti kikal doh ve toh. I changa. Apa hin damin hung kile tapon nate nati ji. New Delhi kache le New Delhi a pat a Old Delhi chan chu train a jong katou lou, bus a jong katou lou. Aman lhom pen pen kata Bongkang a katou ji. Bongkang talai a khu na, cha khu tou le aman lhom a chu, cha khu kahung tou ji. Lhagao mang mana hita chu kakondoh a kache ji chu. Amun amun a, abeh abeh a Satan hon miho akana hena. Hoiche lhagao chun miho chu asuhboi ham. Hiche ho chu taona kimanga kikap hi chu. Ihet thei lou diu chu tabang kisem le. Pastor ho, Thangne ho lou hi doha thu uvin tin, seminar counseling ni bol uvin, ati ti jeng Bible study bol u tata kei kanop lou. He u ti toh kavin kibol hi ve. Pastor Jangsolan he u ti toh kan kihil hi ve. Iti chu Satan gal kisa na iti lhagao mang kiman ham ti hi lunga lungdong camp crusade ni bol uva, ni thum ni li hol pu li vai pen a, ahi cha emotional hung doh pa chu apengthah del hakit le chi phat le, kapengthah hoi lang am kai tam kahe tapoi, ati ji. Nung lhu jiu ta chu. Atah pengthah mihing kiti chu, lhepna ijat nung jongle ama dinga keng chu ni bou chu lhu lou pi chu. Lhepna toh chana chu hat cheh cheh. Tuna kapengthah le miho pengthah kave kah jin. Hahsatna gentheina kathoh chana chun kei dingin step in ana pangin ahile, mihing hi alhu thei dingin kagel pon. Ahita chu amun amun a abeh abeh a thil ho hi kakan jiuva, Jesu minin tujanin hiche Dandera pha tah a um sese thil ho nacha lou ding. Hiche khopi sunga Pathen in lhagao akoi ho kahung guh diu ahin, nahung cha lou le lhagao mei a kahal ding ahi ve. Ahita chu abeh abeh a, ahi chulai beh a chu Hanuman ahou le, Hanuman chu kikan dan chu. Ale langa chu Kali Ma houva, amon mi asuhboi le, hiche butchery sunga, hiche colony a um ho hi, Jesu thisan in kaselgou e nang kakan e kita. Ahita chu abeh abeh a kikan jia, ni thum ni li jou phat le phan tata igalut le, in khat in ni Pathen hou din kimu ji tave. Kipa ji dan dan, kipa ji dan dan. Voisa kathusim hin seipa khu tui kakhan nia, Pathen loupina in phongpa na nangai diu hia. Hichu khun in dong le thum le li kasei be pi diu hichu. Hita chu agam be cha Gauri ati nu jong chu. Hiche aumna veng chu ni thum ni li lang kakan u. Kakan chai chai uva hospital a umna kadal lut u le. Tuna amanu evangelist tabang Pathen lhagao tampi amat ahitai. An khu kei ji cha toh Pathen ahou uva. Alai ho chu kapoh uva ga bora a aman ahatna ama nopna tah a. Kapoh uva tui a kaga pai u. Tui kaga lhohsah u. Iti dan a itabang lolom a chu lungmol kahi a, ken kakisem thu milim khat chu Pathen e kati thei ham ati. Nangol na kihetdoh le phai tai kati. Nangol na kihetna le phai kati pi. Hitia chu Christa sepai khat chun hitia chu gal isat diu chu. Atuna jong igam a thilha sanga doi le gamin ahen ho. Hibang kipuna Jesu mina kitaova, kimana kikhena, amaho kilhatdoh a jong thilha eitiu le koi chu ipi chu tahsan ta diu ham kati chu. Jan ni langa ho koma chu kasei ta chu. Janhi nu chu life anpe, anpe lou ha kan kuten. Tujan a janhi a pasal khat antoh chu. Kachin mun khat na taona mang khat ni kalhem e ati chu. Kanopcha bep ma kalhep kamaron dan kasei le atahsan e ati. A upa chun taodam nu koma kapui u le asunga thilha aum e ata. Ipi ti dan a ama chu nalhep thei a natahsan lou kati le, agai jeh in alhasam in kalhem ngam e. Agai gai kilhem nei sam, thilha nei vanga najou weak point nasei chu kin kahin het ne kati. Eng tah ka eng bol hon. Ingam thei dan u, imin u jong taodampi, taodampu kiti thei chu. Tijat um tah chu. Thilha koma chu Pathen in taodampi ti ham nahon natiu ham kati le. Akeu a mihing lunggel a kasei u bouvin taodampi chu Pathen in asei poi ti. Taodampi, taodampu a ikisei nalai u chu. Malai a ipu ipa te chonna dungjuia chu. Thempu, thempi anamna chu. Na, amaho chun thoi thei thei na thoi uva, jan thei thei na jan uva, thempi, thempu na kiti uma. Tu tahsan khanga chu, Pathen chate khanga, taodampi, taodampu itiu chu, hiche chonna hom kiva guipa chu, ikisah u a dihlou pi chu. Taodampi le taodampu nei le na taopi chu dam teitei ding tina chu. Adamlou le, taodamloupi ti ngai ta chu, taodamloupu ti ngai ta. Jachat um tah chu. 2012 a KNT a kachiu. Ahile Pathen lungset a chu, ahung kilhung til til ahijeh a chu speaker line ko. Kachanu Rebecca toh kachama neocha khat. Ni thum sunga chama chun aneh asah lou, tui jong pelou, kei jong ingol sah u. Ni thum chan ngol a thu kahin sei. Lhani val ka-o mang. Kachanu jong chu khat beh chun chang noi khat beh neh asah jong tilou. Ahita chama chun ni thum hul tia chun angol. Mama, is gaon mein nahi jayenge, khana nahi hai, ata kap. Oh, atai thet doh lou, glucose kakhai lou lou. Hiche kho a hin bu umpoi achi kit tapote, mama kagil akel behseh. Akhonupi hon jong hedoh lou, a KNT a lamkai hon jong hedoh lou. Hiche nia chu example kahin la. Taodampi, taodampu ikiti uva, ipu ipa chonna hom kiu ijah uva tunia. Hiche khopi sunga jong, tujan a bong hol khat aumin, kelcha hol khat aumin, acha hol khat aumin. Hiche sese chu koin aholsah ham tile. Tuna taodampi, taodampu kahi ti hon naholsah uvin. Hiche ipu ipa chonna hom kiu avel a nabol lou diu hita kalunghang ta. Pulpit chu kahung satdoh ta. Hiche lai malanga tou, hiche pate ho veta oi khona mu uvam. Mi li tou chu. Pathen mina taodampi, taodampu a nakilem uva. Pathen deilou a ineh u le amo tabang a khu i-oi hung pu dia jol a hung pu kei di thi diu ahi kati. Ahi chu amo chu taodam sese nahiu. Taodampi, taodampu kahi ti ho chu nahiu chu pute ho chu. Kihelou. A-oi a pu ja chu example lahna kanei. Ajingkah khovah vah bol le ro kimai vana ja mang ja lou. Hung talou. Langa pate toh ho hoi lang gei tam kati le. Khat pa chun nang hita mi ho chu tiang tou ta diu ham. Abon uva chu taodampu ahi ve ati. O, ma het po po nei tin kaho ta diu vem, kakisih ta ve kati. Akhosunga chu kum 7 thou jou talou, inu khat chu to, akan thong to kha vu vala chu e thah sau. Kum 7 thou ta, sang lai tiu tabang a um ta chu. Kagalut, dammo me tia chu visit ibol sau. Taona kamanpi uva Nazareth Jesu mina asuboi thilha tah chun kakhan u le hung dingdoh a. Ka in le mai langa mi tampi tah lhaidoh tauvin idalha tauve ti chu. Insung miten jong Pathen athangvah u. Ahi chu va chu chinu chu nilhah hun kai a mipi la kulbi langa hung dinga. Ahi tan bol chu mi ho ti jao ta chu. Agu hiti chacha phat a sang lai a kitung bang jing. Hiche va taodampu a chun bong hol a nasol u anu chu. Bong ati pap lou hel bong la khat agahol. Asung kihon diu a damal luchang ho ken kakipoh diu ahi ti. Sai du cha le bazar la dimset khun. Ai. Ahile khat te chu iti kit tam tile chanu chapang khat chu koma khu thilha mumu jeng kicha cha jeng kithing thing jeng. Ama chu kelcha ana holsah u. Ahile houbung langa kipe khat amau family chu nachung uva thilse hamsetna lhung ding khat kamun. Avam thengsah na lou le kang thengsah khat a cha na gahol diu ahi. Ahi chu katoh kha ahi chu khosunga chu. Anilhah a ka topic chu hotdoh ahi ta. Itumpiu pohkeh ding thi diu ahi, taodampi, taodampu nati uva, kelcha bong, ahilou le vakhu, hiche a cha kiti chu ipu ipa chonna hom kiu ahi bouve. Hiche chu tuchan a ichepi gon uva, adang jouse dalhah lai kah kithoina ilahdoh pau chu, inam uva dinga vangset umtah ahi kati. Ken tia ka topic hi chu. Jingkah hi ana jam mang jou kei u. In kahung lhun a, nektai ki-o o jing khat chu amin jong ka ama chu hung a. Kaluchang na tham ding thum vei na tao ding ta. Nei taopin nati le tin nang thum vei sei hih ne kati. Ipi dan a number na man gun kei u ham. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min ahi. Hiti chun kei kaboi hin, hiti chun lekha ka, hiti chun katao ngai hi. Na ngaichat poise nang kataopi ding thum vei vang katao lou ding, nang soh kahi kati. Nang nei control a nadei dia nei taosah na ding ahi kati. Ahile la lam phan tah natin nei taopi tan nati. Lhonga hung dilsua. Ahi, apu nikhat na, ken tia jani a kikhen masanga, a oipu lah chu na jao lou ning e kati le. Kahi chu, kahi chu me. Na topic chu kangai u le, jinga nan sei ding chu kahet phat uva kana jam u ahi ta. Pathen in na mangcha jing hen, ati. Sakang ho, Sakang langa kom ho lah a maicham thum kanei in. Lamkang ho lah a jong sagi lang kanei in. Ahi chu chu abona chu kasuhtoh le 50,000 val. Ahi chu chu kitaovin tin ajou le chomkhat lhakhat le ni kichol lhan ta kana um le. Hitanin hou phat na chu vo ijat cha a kakisih behseh in lang kana jot ahi tan. Tun hiche ho chu bol tapong kati katuni taopi ne. Pathen thangvah na man. Hiche chun taona kamang hon in ahile. Ama jong hiche maicham, acha, kelcha, ipi ham 30,000 ati ho chu abol tapon. Hiche chun a in kouvin a in a taona kamang uvin pon ve ho ive pin. Pathen koma kipa thu seiyin. Ken ti tu chu kiphudoh a pat na, tu chung sese kalolhing e. Pathen thudih tah kakihet in kahinkho kikhel tai. Hiche Pathen in nampi ngailutna din Pathen athangvah tan. Hiche va chu topic hi kasei. Pu le pa pi son chonna hom kiva, ikivaihop jeh uva Pathen lunglhai lou. Pathen in adei lou. Hia chu imin u jong taodampi, taodampu a ikikoi u chu dih naisai lou. Chuchun CFC a hun kai in kachin, kahung lhun hapta chun, kahung kikhen u le, in mai langa mi khat in chibai in bol in. 777 nati pa chu kei kahe boi ati. Hepu ipi dinga chu chu nabol ong kati le, hiche va hi keiho hin, hiche number ho kibol lona jong ajeh um akitao hi. Tuna nang Pathen lhagao a kona nachan ahin, keiho hin, ania lei Pathen le chung Pathen kajah kop jeh uva chu, hiche hi kabol u ahin, katu atin chibai hon mai chibai in abol. Kahausapiu koma kaseiyin. Hepi hiche pasal pa khun chibai bol in. Hiti tin thu aseiyin koi ham kati le. Thupi nasei jeh a 777 nati ji pa chu ahi ati. Athu kahet vanga mi chu kahet lou. Leiset a sot tah Pathen natong diuvin hepu ngatan kati le. Leinoinu leichung pa ho kiphuisam a kijang ahin amaho chun damna jong ape thei nai vang tonsot sochatna thei ape thei poi. Nang navangpha e boi katu, najah hi najang hoi e ti. Ahi cha chu ama chu koi ham kamu kha beh. Hun kikhen khat a chu chu seipeh e. Hia chu number ho pou ijah uva, ikilhep uva, taona iman uva, ahilou le Pathen hiche che, sein che chu kamun, hitin khatin iti uva, eima lunggel gel chu Pathen sei tai chu chu dihlou hi chu. People phung ho bang khu mi ajung kha khat a khang, ajung in tol an khol lut ding ti ho tabang. Gamdang a khu ajung atan ding ti ho na khun phat tah tah, dilsan a khu kan uva, chanei le hon aphung khu vel uva, ajung abah hung kai lha pa khu, akhurum uva, phat tah tah ahou uva, ajo le ache tan jiu hi chu. Thingjung songjung, thingphung songphung ho ti ho. Tuna eiho nam mite iti tam tile, bohbeh louhel kelngoi nou thisan a lhatdoh sa ahitauve. Amen. I kikhen nau chu chu hita chu. Jesu Christa thisan a lhatdoh changte tauve. Hia chu Pathen natoh hon gamdang a kache teng ule, ipi dinga Pathen gam ikeh thei u ham? Iti dan a tuna Hindu, Muslim, Sikh ho chun eiho hi amaho Pathen ihousah thei lou ham, nei anuva. Eihon amaho khu ihousah sah jing u chu. Imacha kailou vanga houbung khat lhingset Pathen a lhagao mang eipeh ta chu. A family, a family a eipeh. Anom anom. Iti chu hiche lhagao mang matna baipen le Pathen housahna baipen pen tile, nangho Pathen hoiya um am tile malum nei ati ta. Keiho Pathen vang hingjing Pathen aume. Hiche chu eiho jouse ahi ti phat le, athisang ana hing chu kihou le phante tia Pathen ahou jiu ta. Iti kum ham khat na jong meikol khat Pathen kahousah uva, ikinga Emmanuel ECA Church a baptize kaga chansah u. Ka insung mi chu ECA ti jong. Ikithonau chu na, baptize kaga bolsah u chu. Hingjing Pathen ahet ji lou chu. Pathen jouse chu Pathen ati vang uva. Hia chu tuna eiho nam miten, pu le pa chonna hom kiva umdan dingin Pathen in eidei pouve. Hallelujah. Kelngoi nou thisan a kilhatdoh mite chun, keima kathen bangin nangho jong nun le khan jouse a theng in e ti. Leiset chunga mi lungthim se ho genthei pen chu. Mi lungthim se ho genthei pen chu. Ana gen a genthei u chu. Thilse jing jing gel lungthim kiletsahna mitvet nei. Pathen in ahot pen ahi. Mi akipah jong le kipah lou. Min thupha khat asei jong le, a credit ham, ahilou le, ipi ham chu kei hinge ti, i ego asan chan a chu lhagao lam a kichao bou chu. A zero pen, aneo pen a khu ikigel le Pathen in itung intin, alen pen le alubo pen dinga khu itup mai le Pathen aneo pen a ikoi. Hiche hi kihet u ngai. Tuna Pathen in ataona san le aumpina, hepa zero a um jeh a example a tuna Pathen nalhophah na, napohna gam kavenbitpeh ding ahi ti chu. Hallelujah. Vannoi pumpi na, napoh re ti lou pi chu. Hiche hi hetkhen u ngai chu. Kahuhbitpeh ding ahi tina khat um ve ta. Mihing jousen thaneina, na family, na family chu nute pate dinga na thaneina hi chu. Hiche tobanga chu Pathen in mihing akoina um ahi. Hia chu tunia eiho jouse mi vangpha ihiuvin Pathen in nun le khan a chule chonna hom kiu pu le pa chonna bol thu pa ama hou dingin idei tapouve. Janin video khat hung lha ding Mercy behseh in. Kan lha dem, kan lha lou dem, khat pun mu leu chun, alu le atahsa hat lou han avet thei lou ding. Kani leivahna che ho, gammang noiya um. Adeh sana Chinkholam dou hile kilou. Pathen dou jong chu kho pon Chinkholam dou chu aset nam lou pi chu Pathen adou lou pou le. Gammang lah a chun boina an toh tauvin ahile phone an bol uvin kaga dop chu. Kati hung hin tin kei jing jong kakin chu. Kamsunga thisan dup alhang lhang a hung lengdoh, amit kang tah a liam, mit jong chu vet ngam am lou dan dan. Peng u kap u, henu Chinkholam in nataopi de he, ima ti pon nate henu, ti va kap in vetsah u. Kavet lai tah, kama thiput lai tah, kamu chu, katahsa chao toh, kalal lan dan chu. Ipi natong hi ong te lou vat kai ve atin. Ipi lou ham chu kati nom tapon, ajeh chu aboi phat u chu, amon jong kihet nauvin tin. Nun le khan ati chu, natohna tham jouseu kamin loupi nahi hen ati chu. Hallelujah. Kamin loupi nahi hen ati chu. Chua chun taona kan mang tauvin, henu, henu tin kan kou le mit ahung chan. In langa pu tauvin, katin kei tahsa mit vet chun adamdoh dingin kamu tapon. Ahivang chun kavet le inu chu kalung asen ahan thi mai tan. Amit kang sese, amit a kam a thisan aput jung jung. Achana hita chu adin lai tah chu, hita chu um jing. Kalung avai a ta, hita chu um jing. Asukha tongkha um tina chu. Gamla i che jong le tao ngai chu la. Jesu thisan a i kisel gu diu chu la. I lou jong chu taona i man u ngai chu la. Hiche lou hi Pakai kan kam kan, ka lou le ka kobi, ahilou le ka havai, ka chang hi, Pakai chen hi nangin neipeh phatthei boh in ti ding. Kani a lhon taona iti a man dem kahet thei lou. Pakai, kokta tampi kadohna dingin neipanpi uvin lang. Kg 10 beh nei lahsan, iti a tao diu vem kati chu, tao jong um tho ding chu. Hiche khu agu ahat behseh in agu thana dinga khu lou neo khun komkuva, jalda, tuibu, sikhal, talap ti khu alom alom a kipoh chu, ahi chu agu nei kitham jeh a chu agu nei thana dinga chu neh angai e ati. Imacha nele hon jong akondoh phat le chu akipoh uva aneh uva aneh doh. Nikhat in nungah khat kaman hon in. Ahile ngai sikhal chana hem mom. Akiphun vang a chu halhal hung lengdoh. Keinin mask kakilah hon kakhoidoh pi thei le hilou. Kani leiya konna ahung boi. Kolgam langa kon. Aboi phat chun kaman hon in. Lou a hung konna a, hiti khatin. Alou neipa jong ngai a, jam jam jing, amat mat jing. Umsah ding katiu la nom tapoi. Ahile taona nakiman ji lou ham, lou a nakon teng le kati le, hoiya kiman da ham. Ithoa pat a khu kuva khaini kine a. Agu nei kitham ahi jeh a chu sil jong kisil lou ahi ta chu nikho tha ijat kilo ro ta dam ta kiboipi. Kok ta tam a doh doh chu min nikho tha dei, nikho tha tam ahi. Nikhat a ijat na doh jong kati le. Kahat hat chu sagi ho get ho ka doh ji chu. Atam jon li le nga kal a doh poi ti chu. Iti ji em kati le, iti a kham ji in, ithi nei jong akisuh ji poi ti chu. Agu khu hat dan hi chu. Pakai hiche nipi, hiche na katoh hi naloupina ding hihen, phatthei neiboh pin ta tao theilouna ho chu Pakai a kon hilou ding chu. Het ding jeng chu me. O Pakai naphatthei bohna tukum vang kg 20 beh neilahsah teitei ta fasting bol um hi ve. Kiphalam pumpum, kicha pumpum, akoi jong khi na kimo koi ngam poi tiu chu, kisel ahi tiu. Kum khat jong chu taona jong kimansah uva, koi khuti ham khat mi ni, kani aselna uva kona chu mang son hi chu. Kikhutdoh topi kit nalai u. Khatnu hin nang mong mong in nakhut nahi, kavui lai tah chun tui thal in ahung e ati. Khatnun kahipoi ati. Acha chan ni hon ahung hon a. Taona kamanpiu le, nani hon in khat chacha namo hon poi, khatnun jong khut pon nangoh akhel le katiu le. Acha chu kingaidam hon a. Anung lhun uva chu khatpa ginmo pau ta chun tui li alut u le khatpa chu ana hi ta. Ahilou nu chu ana hilou. Pathen kom hin bel ngam nu chu dih hi chu. Gutah bel lou a taona hung ta kei ra. Henlam ni taopi lou lou, nani seidohpi lou lou, kani kital vale a. Ipi chu sei hen iti ma, kei hon kamu thei dan a kagel kit jiu. Lam natao uva chu ipi namu ahi mo, hin ti ji ve. Nang kamu chu he o, kati. Taona kimang jeh a ipi namu ham ati ji, khu nuijat lam ji dan khu na. Nikhat nang chu khatnu chun, iche nang prarthana touba ta, kaino ama feel touba ra ta. Isor aingonda kanbiyo, chanbiyo haiba vani eina karisu feel toude katile. O, o. Kari pambarane katile. Eigi imagi mathakta kari leibara nang khangpidaro. Nangna khangkani ei khangte kati. Naga ho khat in kola. Kanu chunga ipi namu ham atiu chu. Ipi ham khat hung kimu le ti jiu chu. Ahi chu chu taodampi, taodampi ti hon abol u. Taona kaman le, nan kom va si khat amin amaho chun abol in. Asunga hin kaoni atouvin, gamlang ho hin, inlang ho hi, ati jiuva, vision nei thim gao dan a kigel a sei jiu le, ana ho chun atahsan jiu chu. Koima cha cha ta na taova gal a pat a chi chi ti het di chu koima cha Pathen bouvin ahet. Jou lah a chungnung pen hi. Tuchan a taona dam ho jong hi kei le evangelist pun kataopi jeh a keini thadam mi khat jong um kha nailou. Um jong umlou dia khang a. In nei u Nazareth Jesu min a kiman a, Nazareth Jesu na damsah ahi bou. Eiho chu a-o a sei maimai, atao maimai kei a, adamsah chu Pathen hi bou. Eibol hile kisei phatah ta. Mi khat beh beh kisudam thei le pen lom ding. Mi sudam thei khat jong umlou. Hiche chu kamun chu chu asei ati chu ajou hi bou chu. Ikilhep mu hi bou chu. Tuni akihep pon. Hiche tuna Pathen in eiho nam mite hi atheng ding ngai kou hi. Amen. Nun le khan in theng un lang, napu napan nanpi son chonna hom kiu chun kigah hih uvin e. Chonna hom kiu ati chu. Hiche dinga chu kakou naipouve ti Pathen thangvah in um hen lang. In namu Pathen phatthei eiboh u hen lang. Chonna hom kiu a kivaipo le, chonna dihlou a, chonte hilouvin, Christa thupha toh kitoh a, ahelou tampi, amulou tampi, amudohna, nam mite hina dingin tao hite. I gal u le Christa sepai hi ni uva, i gal u limpen Satan ahi. Ama hin i nam ho, i chate ho khangdong ho abon a tha gon. Tang mi ni insunga um nalai in, tuni le ka kou in adam hon in. Jania chu akiman thil ham in abol chu mi get ahi. Hichu sese chu anam lou, ana tao lou hita leu hen thi diu ta chu. Tuia kisom lha got loi, akhai li got loi, chama ma la ma kisutsah got loi, dimset. Christa sepai ihi phat uva chu, hiche i melmau Satan chu i kidoupi uva, i sat phat uva chu, i gal ho chu, i miteu atha got ho chu i huhdoh thei u chu. Tuna Christa dinga front line a ding ihiuve. Amen. Eiho nam mite hi front line ihiuve. Satan gal sat ding, tahsan chate puidoh ding. Hindu, Muslim, Sikh u le naote ho, amaho lhagao huhdoh dinga Pakai in eikoi u ahi. Amen. Thil danga boilou, amaho jouse boipi uva, lhagao tampi kanga huhdoh dinga Pakai in agon nam mite ihiuve. Pathen loupina chang hen lang, ibonchauvin taona neiu tin, kipa thu lhun u hitin, chule Christa sepai ihinauva i gal u koi ham heu hitin. Chukit le Pathen angailut nam mite, a-o chang tah a houpi nam mite ihiuvin, hiche jeh in jong Pathen thangvah u hitin. Date 9 nia Pathen in eihoupi nadiu, Pathen lhagao eivil nadiu jong i ngah lai u chang chu taona tah thon ngah u hitin. Ibonchauvin taona neiu tin. Achaina ding ta. Phat chaina jong hi paipai ding, kin tao chaina hin nei inge kating. Hiche chu i kikhendoh nau jong hung hitante. Kipa thusei in ibonchan taona namang u hite. Jesu, na thisan in kahung kisel go. Cha kahiuve Pakai. Lungtho neite nangman nahe. Ama kichoisangte nasunem jin. Akineosate nachoisang jin. Hibang lomlom a nei ngailut uva, insung mite toh lhagao meiti khom dunga mi jat neipui khom jing jin. Hallelujah, nang kathangvah. Loupina hung changin lang. Hiche nam mite hibanga na ngailut. Kasei chim thei ji pon, kasa chim thei ji pon. Adingdoh sunsun in Pakai naphatna jal in kakhop thei pon. Sei di tampi, sah di tampi neipe tauvin kakipah uve. Tunia chomcha nangma kan vahchoi kan thangvah uva, lhagao mei kan ti khom nau kakhel nau ngaidam in lang, kathum khau adol tah phatthei eiboh diuvin, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen in bonchauvin phatthei eiboh tauhen o.